Der Flori losst um 9000 Euro sei Tankstell anreißen und seine Spezin helfen dem dabei. Da tauchen auf einmal Mauern von die alten Römer auf. Des sagt er aa dem, der was kauft. Aber alles wie von Duschendes Hinterfotze und strafbarerweise. Sarah bastelt für den Lorenz sein Hund en Adventskalender und tut Hundsplatzeln eine. Der Gregor meint, den hätt sei Alte für ihn gemacht und isst glei drei von dene. Des kimmt aber rauf und alle lachen ihn aus. Danach bastelt's für sein Onkel a schönere Brünnkenn als wie für Pfanni. Und derer stinkt er recht. Dabei hat er's schön verwechselt und macht jetzt nur a zweite schöne. Der Gregor lest en Krimi und drum interessiert ihm sei Alte nimmer. Die erschreckt ihn zuerst mit einem blutigen Haxen aus Plastik. Danach haut sie ihm unversehens in die Magengrumm eine. Aber erscht, wie sie sich als Spitalschwester anzieht, werd er heiß und fangt das Stopfen an. An Rolli sei preißische Gspusi wickelt ihm seine Niccolo-Packerl für Kundschaft net schön genug ein. Also muss er's nur einmal und schöner machen. Am Schluss wickelt sie sich selben ein, damit dass er scharf werd auf sie. Kathi mag vor die Leit ewig lang net zum Chris stehn. Wie sie's nachher schließlich doch tut, redt ihrer sei Mutter dagegen und das Hummerl aa.